teman-teman, hari ini Yona lagi mau buka mainannya Nom. Lucu ya ini nih, kayak sapin gitu kecil. Nah yuk kita buka, ini snow loh. Nanti dikasih air, ada snownya. Kita buka. Wow, apa ini? Wah, ini ada sendoknya ungu. Coba. Ini glittery. Wow, so cute. Lucu. Dan ini brosurnya. Caranya. Itu nanti kan untuk melihat itu caranya ya. Iya. Oke, coba dibuka gimana ya caranya ya. Ini ya caranya. Ngapain itu guys? Kasih air ya. Dikasih air. Terus kalau mau cari-cari pakai sendoknya. Pakai sendok yang tadi ini. Mana? Kecil banget. Iya. Oh itu untuk Kita buka mencari. ini yuk. Jangan sabar ya. Itu langsung disiram ya Kak? Jangan diangkat, jangan dibuka. Itu langsung disiram. Dicopotin dulu. Langsung disiram pakai air. Ayo kita tapi semuanya airnya. Enggak, biarin. Nanti dia copot sendiri. Yang tadi tumpah. Snownya biru sama pink. Wow, sama kayak karpet kakak. Oh nih, sama nih. Gimana nih teman-teman nih? Kayak karpetnya Kiona nih. Wow, seru banget. Oke, yuk kita gali yuk. Ayo. Ini udah belum? Udah ready belum? Udah siap? Sudah. Oke, kita gali. Mau dipegang kayak apa? Ayo semua. Oh iya, snow. Mana ya? Wah, lupa. Wow. Oh iya, harus pakai itu ya. Tadi itunya mana Kak? Ya, coba. Coba tuang ke sini, coba gali. Ya, Buku. ke tangan. Tidur. Iya. Banyak banget sih snownya. Udah sampai kecampur nih warna-warni. Wangi loh. Coba. Wangi punya wangi ya. Apa namanya, wangi apa ya? Semangka sama apa satu lagi? Cotton candy. Oh my god.
Itu Kak, dikit lagi Kak. Ini dikit lagi tuh. Oh ini ya? Ya cepet ayo, semangat. Coba pakai tangan lah. Coba pakai tangan. Wow. Ketapak. Apa tuh? Ini dibersihin sama. Ya nanti kita bersihin. Ambil dulu. Ambil dulu sana. Kumpulin dulu sini. Kumpulin dulu. Apa dulu? Mana? Itu udah kelihatan ini bukan? Iya ini. Nih. Oh iya jam. Wow. Lihat kok. Wow. Ini apa ya? Kok kenyal-kenyal gitu? Hah? Kenyal-kenyal gitu loh teman-teman. Kayak ini lucu banget sih kayaknya. Apa sih ya? Baru kelihatan tuh. Cari Lagi Kak. Wow, lucu. Ini. Ini satu lagi nih. Ini non itu kayak Shopkins. Oh dapat. Apa nih? Coba tunggu. Donuts. Bagus. Wow, so cute. Ada kacamata nih. Apa lagi? Kakak kotor. Kan kita udah kotor semua nih. Ini buat tempat mainan. Ya, ininya tenggelam. Dingin ya Kak. Pakai air es tuh. Sama kena AC jadi tambah dingin. Lagi hujan. Oh Apa tuh? Ada lagi? ini. Wow. Glitter. Coba kasih lihat. Biru. Mana Kak? Mana? Ini. Ya, apa ini? Apa sih ini? Cupcake. Wow, ada kacamatanya juga. Lihat teman-teman, dia tuh kenyal-kenyal gitu lah teman-teman. Kenyal kalau Mami dipencet. biasanya bilangnya guys. Guys, dia kenyal-kenyal gitu loh, tuh dan berglitter. Ntar kita cuci dulu ya. Dapatnya berapa Kak kira-kira? Ini baru 1, 2, 3, 4. Baru 4. Di sini tulisannya dapatnya 8. Wow. Oke, kita cari lagi, kita gali. Itu ada tuh kayaknya tuh kuning. Oh iya. Tuh apa tuh? Wow, apa tuh? Lucu ada pitanya. Mana coba? Mana dulu? Wow, so cute. Lagi. Ini udah kelihatan nggak sih? Cari lagi. Udah kelihatan itu. Tuh ada lagi tuh. Itu belum. Coba Mami dong. Pegang. Nggak ada sih Kak. Dalamnya kok gini. Coba. Tuh, kayak kosong gitu. Ada tempatnya gitu ya, gitu ada masing-masing. Tadi mau coba pegang. Wah, ada di bawah nih Kak. Kayaknya susah deh. Diangkat kali ininya.
dalam lubangnya. Kan ada lubang-lubangnya tuh. Tolongin. Di ada tempatnya tuh. Jadi kakak harus gali pakai tangan. Jeruk ya? Iya, Ih, lucu banget. ini kucing. Kucing tapi jeruk. Gimana? Ada aja. Empuk-empuk kenyal gitu ya kak? Iya. Satu lagi nih, ini udah berapa? Mas satu lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Masih 6. 3, 4, 5, 6 ya betul. Ayo masih ada lagi pakai tangan digali. Apa sekarang? Apa itu? Minuman? Cola? Cola ya? Oke, ada lagi nggak? Masih ada lagi. 6, 7, baru 7. 7 ya, satu lagi masih ada. Ini pakai tangan digali. Rasa-rasanya ada kali. Mami pengen ikutan, nggak boleh sama kakak. Kakak di tengah-tengah coba. Merah. Mami yang gali. Merah. Menyerah. Menyerah aja. Menyerah aja. Mami yang gali. Itu karpetnya tumpah-tumpah. Enggak menyerah. Akhirnya kamu menyerah. Bilang apa? Menyerah. Jari ya. Dapat 7 teman-teman. Dikit ya, katanya dapat 9. 8. 8. Tulisannya 8. Nah teman-teman, nih kita cari yang mana yang ini. Apa aja tuh? Coba yang mana? Mana? Wow, ini sakit. Ya ampun, kenyal banget tuh. Coba. Ih, gemes. Yang mana kak? Tadi kak? Ini. Namanya siapa? Coba. Ya, namanya Christina Candy. Christina Candy. Iya.
Mana kelinci? Mana coba lihat kelincinya? Iya. Kelinci ini kan koala. Ini koala kelinci. Koala tapi kelinci. Iya, ini anjing laut. Ada anjing laut juga. Ini ada yang kayak Namanya kucing. siapa coba? Fokus. Namanya soda fish. Soda fish. Oh, Bukan bunny fish. kan. Itu apa lagi? Donuts di mana? Mana donat? Tahu nggak? Tahu cari yang ini aja. Yang ini kakakku ini. Yang Coba. dekat yang warna pink. Nah, coba. Oh iya benar. Namanya siapa tuh? Ini nggak fokus. Aduh. Namanya nggak fokus. Tangerine Toby. Oh, Tangerine Toby. Apa lagi kak? Penguin. Penguin. Iya penguin. Yang penguin ice. Bukan namanya Fancy Pep ya. Oh, Pep. Terus apa lagi? Mami ada yang monster. Mana monster? Ini. Kita kan nggak dapet. Oh iya, itu bukan monster sayang. Itu kayaknya anjing laut ya atau singa laut ya. Anjing laut mah yang ini. Iya berarti ini singa laut. Terus apa lagi? Itu apa? Ice cream. Es krim. Ice cream ini. Kak sudah tahu semua. Itu es krim. Iya. Coba permen kali. Ice Cina cream. Snap. Oh, Cina Snap. Bukan es krim es krim ya. Iya. Apalagi? Atasnya lembut loh. Coba lembut. Coba bisa lihat. Lembut. Yang Lembut ini. banget. Ini kenyal gitu. Yang ini udah belum tadi? Mana? Belum. Oh. Mana? Ini nih. Di bawah. Nah, itu tuh. Ini. Bukan masalah. Ini. Ini. Iya, betul. Oh iya. Bukan. Masa? Iya, itu yang Bani. Nah, itu. Ini mana? Namanya siapa? Sini kasih lihat dulu. Coba. Namanya Jelly Bun. Jellybean. Donat. Mana itu bukan donat ini? Donat pan. Wah, kali ini makanan nih. Ini apa nih? Apa cari dulu? Cari dulu. Oke. Iya, ada cookie. Mana cookie? Oh iya, cookie ada. Ini donatnya ada nggak? Tuh. Tuh di jangkrik kan. Oh ya. Unicorn. Ini tadi namanya siapa? Mana yang tadi yang donat? Donat mana? Siapa tadi? Donat dulu. Kan belum kasih tahu namanya. Donatnya siapa? Nih ada di bawah ternyata tuh. Pas
kakak pusing-pusing tuh, namanya shady grab. Lucu ya teman-teman, tuh lucu ya guys. Ini tuh kenyal banget tuh. Ih, tuh. Iya. Gemes banget tuh. Bagus ya, lucu. Artinya adalah ini teman-teman ya kak. Apa kak? Nom namanya apa kak? Snowpon. Oh iya betul. Nih teman-teman nih. Tuh. Yang di belakangnya Tunggu. kan ada yang happy birthday. Iya ada. Yang Tuh. cookie dapat loh yang Karakternya pink ini. itu, yang ada misu gitu. Oh iya, kakak tadi dapet yang mana ini? Dapat yang ini. Snow-nya. Oh, snow-nya beda-beda ya. Ada tadi kakak yang mana kak? Yang sama biru. Oh bener, cotton candy kan? Wanginya sama kan kayak punya kita, kayak bath bomb kita nih. Bener-bener sama wanginya kayak bath bomb. Kayak bath bomb bikinan kita. Caranya kayak gini teman-teman, isi air sampai penuh, nanti terusnya dia langsung mengembang. Terus kita harus cari karakternya tuh pakai sendok yang tadi tuh. So empuk. Oh seru juga ya teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa Di like, comment, and subscribe. Dadah, see you next time. leadernya tuh.